Екатеринча 16 сылтын 19 сылгы дере Россиюрдюнен оскола медицинеты улахан бір екіне өле сағаланна. Ол күрдік Россиюрдюнен төт регион бұбыр екі кербететтен берінен сақа сирап болар. Хаға ерігір төт осколыны чөрапчегі улахан көлі лөхмә олөхмә көратын, жүкускегі 90 номерді оскола етенне, өле ән ұруйонын жәліңдер тосколаты бір екі келдерілден туралар. Оскола медицина табрайка лидер медиктор бокун нергеджакускайтан устыгин чекеринге километри бир күнүнө аяннан тиен ухукту өлөн улухун жилиңдетиге тиен үлөлөтлер. Биги үлөбит мастан туран комплексный обследование бар богокиниге. Онна эки сахнын дарланы бу оглорго чүл ологу чүл ологко уюга итиге осколалары итибет. Ол курдук оглоркутта кепситебит, үйретебит, оннатын үйдетебит. Ол кенеттен бұ бұрайек чертетінен бір астар түйет сылыбыға оғылыр дарубияларын тұрғын кәтен көріктірі. Онтын бұ образование үттіттен, бөлің чағаны үттіттен бұ оғылырғы здоровье изберегающие, онна здоровье развивающие технологии дейме тариектәктір. Ол бұ условияларға қайдақ оғылырғыдығыр тұғалақтық жайырын бейге кәтен көріктірі. Маны сәрге бөлі түмігінен оскола медицинатын қайдақ тәрейдіққа оғады рубетін тұрғын тұпсырыға туғалақ болуғын өрет ектірі. Вера Ларионова, Сағат Телевидениеті, Өлен.